Aha. Au! Gut. Sterben tut man sowieso, schneller geht's mit Marlboro. Ja, ich glaub kaum, dass ma da Marlboro kriegen werden. Wart einmal. Ah, da geht's weiter. Ich muss mich selber erst zurechtfinden in dem Spiel, ich kenn's ja so net. Und wie's rausgekommen ist, haben's ja die wenigsten gespielt, zumindest. Also ich kenn eigentlich in meiner näheren Umgebung keinen, der's gespielt hat. Obwohl ich ja sagen muss, ganz gepflegt, es ist jetzt schon besser wie Fallout 76. Okay, Lieutenant Mercer, Private Kimball. Get over here before you get yourself killed. Ich hab das jetzt eigentlich ganz gut überstanden, Madame. Gall on that rung leech. Landing in the Vale without using an official Spacer's Choice landing pad. I'd slap him with a fine if it weren't for all these marauders shambling about. Das ist doch nur ein Landeverstoß. Vergiss es einfach. So viel ich weiß schon. Ich habe einen deiner Kollegen in einer Höhle gefunden. Ich hatte bereits mit einigen davon zu tun. Bin nicht beeindruckt. Wir nehmen das, wir bleiben diplomatischer. Really? How is he? Er blutet und halluziniert, aber er lebt noch. Er ist immer noch ein Depp. Ich hoffe, du hast mehr Verstand. Er blutet und halluziniert, aber er lebt noch. Well, that's a relief. You don't want to know how much paperwork's involved in paying off a gravesite fee. We'll see him back to Edgewater, just as soon as I cross these marauders off with the swift, cost-efficient fury that's made Spacer's Choice the most trusted brand in personal defense. I just, you know, need a couple of winks to catch my breath. Stretch my legs some. Alter, das ist saugeil vertont. Überzeugen 5. Scheut sich das Wachpersonal von Spacer's Choice etwa vor einer Herausforderung? Lügen 5. Ich wette, diese Plünderer können dir verraten, wem dieses Schiff gehört. Einschüchtern 5. Ich fürchte, da muss ich dir in der nächsten Kundenzufriedenheitsumfrage 0 Punkte geben. Keine Sorge, bleib du nur hier, ich kümmere mich darum. Feigling, ich mache es selbst. Wir werden mal Überzeugen probieren. Scheut sich das Wachpersonal von Spacer's Choice etwa vor einer Herausforderung? Well, sometimes. Management's real good at cost-benefit analysis. But, seeing as I'm the acting manager in this situation, you know what? You're right. It's time we cross those marauders off, find whoever owns that ship, and file a full report. Then it's gonna be fucking laminated. Here we go. Entschuldigung. Ich muss offen und ehrlich gesagt gestehen, das ist saugeil vertont. Boah, ist die Frau geil. Halt die Falten, wo hat's denn das hingehaut da? Na? Zu mir ist das letzte Mal gesagt worden, ich soll mehr rauchen. Das tu ich jetzt aber net, brauchst dir keine Sorgen machen. Was ist denn da oben? Nix. Das ist das Schiff, okay. Oh. Und nu, jetzt schauen wir mal in das Schiff. Du kannst schnell zu freigeschalteten Orten reisen. Please be informed that this vessel contains no valuable plunder. Entschuldigung, ich glaub, das Spiel ist ein bissel eine Vorschau auf die Fallout-Reihe, gell? Da haben wir die Ada. In Hawthorne hammer aa schon. Smile for my surveillance device, Marauder. I am tracking your every move. Was is da hinten? Ah, aber ich möcht das jetzt trotzdem einmal ein bissel erkunden. Wart einmal ganz kurz. Kann man die... Sehr gut, wir können die Waffen sogar wegstecken. Is das geil. Intruders are not authorized to access the Unreliable's amenities, including the cargo hold's workbench. Aha, ja, danke, Ada, darf ich da drin überhaupt irgendwas tun? Du geile Nudel. Na, wir werden das jetzt anders machen. Wir werden das einfach einmal da hinten. Hallöchen. Wir werden jetzt einfach mal da hinten zur Schiffssteuerung gehen und mal dieses... Unauthorized access of spacefaring vessels is a crime. Please submit yourself to the authorities. Hello. Please be informed that I am authorized to use violent retribution against unwanted solicitors. Please return any misappropriated equipment and exit this vessel in an orderly fashion. Failure to do so will result in your immediate destruction. Und was willst du bitte machen? Dich in die Luft sprengen? Ich bin nicht hier, um irgendetwas Rechtmäßiges zu entwenden. Ich mag es nicht, wenn man so mit mir redet. Und was willst du bitte machen? Dich in die Luft sprengen? Jettison procedures initiated. Disengaging airlocks. Preparing to eject all boarding parties in 5, 4, 3, 2, 1. Dir ist schon bewusst, dass wir auf festem Boden stehen, oder? Sollte da jetzt was passieren? Wir nehmen das mit dem Boden. You are still here. My deception protocols have failed. I have been programmed to express disappointment. Mei, jetzt tut's mir richtig lad. Ist das Hawthornes Schiff? This vessel is the registered property of Captain Alex Hawthorne. I am incapable of accepting orders from anyone other than Captain Alex Hawthorne. Hawthorne hätte mich hier treffen sollen, als ich gelandet bin. Hawthorne ist tot, tut mir leid. Dein Captain ist jetzt nur noch ein roter Fleck an der Unterseite meiner Rettungskapsel. Einmal in Richtung Bethesda. So funktioniert Dialogschreiben. Dein Captain ist jetzt nur noch ein roter Fleck an der Unterseite meiner Rettungskapsel. I understand. I will require some time to process this information. Thank you for your patience and for your honesty. I am programmed to take orders exclusively from Captain Hawthorne. If I accept your orders, then you must be Captain Hawthorne. Do you understand? Verstehe, ich muss Captain Hawthorne sein oder wir kommen hier nicht weg. Okay, aber ich bin nicht Hawthorne. Hawthorne ist tot. Weißt was, wir nehmen das Erste. Verstehe, ich muss Captain Hawthorne sein oder wir kommen hier nicht weg. Well done, Captain Hawthorne. I see your powers of deductive reasoning remain intact. Unfortunately, our engine is currently inoperable. Our main drive suffered a critical power failure, and we were forced to make an emergency landing. The main drive's power regulator has been irreparably damaged and must be replaced. Wo soll ich sowas denn finden? Ich glaube kaum, dass so ein Teil irgendwo in einer Garage herumliegt. Mach ma so. Wo soll ich sowas denn finden? The settlement of Edgewater is located nearby. I recommend speaking to the administrator of Edgewater and requesting assistance. I have taken the liberty of printing you a new captain's identity cartridge. Please try not to lose it this time. This cartridge identifies you, Alex Hawthorne, as the registered proprietor and captain of the Unreliable. Do you understand? Ja, Ada, ich hab's verstanden. Danke. Best of luck in your search for a power regulator. Try to stay alive this time. Mir gefällt das Spiel jetzt schon. Stufenaufstieg. Glückwunsch, du hast genug Erfahrung gesammelt, um eine Stufe aufzusteigen. Öffne dein Charakterregister, um deinen Charakter zu verbessern. Stufenaufstiege erhöhen deine Lebenspunkte. Zudem kannst du Punkte auf deine Fertigkeiten verteilen und jede zweite Stufe auf einen neuen Vorteil wählen. Gucken mer mal weiter. Oh Gott. Amphiklir's Management Training, Fertigkeitenverbesserung. Mir werren uns das einfach jetzt einmal anschauen. Arbeite sorgfältig, verbessere dich selbst und auch du kannst den Sprung auf die mittlere Führungsebene schaffen. Weiter. Oh, mir dürfen 10 Punkte dürfen mer vergeben. Is das geil. Ja, 10 Punkte. Wie macht man das? Weißt was? Eins, zwei, drei. Mir machen da mal so. Da werren mer einen Punkt investieren. Und, weißt was, mir werren da nochmal an Stufen draufgeben, weil ich bin ein Freund von Überzeugen, Lügen und Dialog. Ja, halt Dialoge an sich. Nach Bestätigung können Punktezuweisungen nicht mehr rückgängig. Jawohl, annehmen bitte. Kampfdialogfähigkeiten. Du hast eine Dialog-Kampffertigkeit freigeschaltet. Wenn du die richtige Art von Gegnern angreifst, werden diese dadurch automatisch mit einem Statuseffekt belegt. Also weiter. Ja. Und nu? Ach so, wart einmal. Kümmere dich um, okay. Waffenverwaltung. Du kannst bis zu vier Waffen gleichzeitig ausgerüstet haben, indem du zur Waffe gehst und dann den Waffenplatz oben auf dem Bildschirm wählst. Auf dieser Seite kannst du außerdem deine Waffen inspizieren, vergleichen, als Schrott markieren oder sie in Teile zerlegen. Spieler mit der Technikfertigkeit können hier auch Waffen reparieren. Ja, weiter. Ah, das Inventar. Wart einmal, aber wir haben ja beim Charakter noch irgendwas. Wart einmal. Vorteile auswählen. Was haben wir denn da alles? Langsame Welt, okay. Einsamer Wolf. Manchmal ist die einzig vertrauenswürdige Person man selbst. Das ist in Ordnung. Wenn du alleine bist, verursachst du höheren Schaden. Jahrelanger Adrenatime-Gebrauch hat dich dauerflink gemacht. Das hört sich geil an. Die sind Gepard, die sind nicht langsam, du bist einfach schnell. Hoher Wartungsaufwand, du kümmerst dich um deine Waffen und Rüstung. Du kümmerst dich besser um deine Waffen und Rüstung als die meisten Leute. Was ist das? Präzision. Nach einigen nicht garantiegedeckten Modifikationen ist das Visierjustierungsgerät deiner Werkbank viel präziser. Okay. C. Du verfügst über einen Grundrüstungswert, der zu allen von dir getragenen Rüstungen addiert wird. Okay. Das ist also im Prinzip fast das gleiche System wie in New Vegas und in Fallout 3. In Fallout New Vegas ist halt dann dieses komische, dass ich jetzt nicht anlieg, dieses Rufsystem, dieses Karma-System dann noch intensiver dazukommen. Packesel, aber das kennt man später brauchen. Was ist denn das? Du bist sehr effizient, was das Mitnehmen von Dingen angeht. Vielleicht hättest du Lastenträger werden sollen. Schalte die Schnellfähigkeit Schnellreise trotz Überladung frei. Deine Begleiter können dir noch eine Menge übers Töten beibringen. Plus 50 % EP von Begleitertötungen. Ma, das hört sich alles so geil an. Ja, was nehmen wir da? Weißt du was, wir nehmen einmal das. Ja. Na, da hat's noch was gegeben. Wir nehmen das, weil da können wir trotz Überladung schnell reisen. Jo, anwenden. Ja. Zurück. Okay. Und somit geht's nun ab ins Spiel. Halten, öffnen. Sehr gut. Wo müssen mer jetzt hin? Wo müssen mer hin? Say, this wouldn't happen to be your ship, would it? Because you sure walked in it like it was your ship. And if this ship is yours, well, ma'am, you owe Spacer's Choice a hefty fine. Afraid we gotta dock your pay. Ich habe ja gar keinen Job. Lügen 5. Du hast es völlig falsch verstanden. Ich führe eine Raumschiffssicherheitsinspektion durch. Angreifen. Kann ich auch in roher Gewalt bezahlen. Gespräch verlassen. Wir probieren einmal des. Oh, by the law. I'm so sorry. I had no idea we had an inspector coming. If you'd like to speak with my manager, I report to Constable Reyes in Edgewater. Edgewater's not too far. Just follow the road east of here, over past the cemetery. Now, if you'll excuse me, I need to inspect the crime scene before I make my report. Gespräch verlassen. Pass auf dich auf. Alter, wir werden so ummedumm lügen, bis sich die Balken biegen. Is des geil. Ich liebe Dialogoptionen. Was is denn da hinten? Ein erfolgreicher Angriff beim Schleichen verursacht zusätzlichen Schaden beim Gegner. Je höher die Schleichenfertigkeit, desto höher der Bonusschaden. Cool. Und da hinten ist Edgewater, Anführer der Siedlung. Immer geil schaut des Spiel schon aus, gell? Oh. Oi, ich glaub, mit denen hätten mer uns net anlegen dürfen, hä? Buh! Nö! Mit denen hätten mer uns net anlegen dürfen! Herr Kenny, Sie sind ein Vollidiot. Wie immer halt. Hua! Na, jetzt san mer hin. Okay, mit denen dürfen mer uns noch net anlegen. Oder wir suchen uns andere Waffen. Weiter. Ich hoff, dass mer jetzt richtig gehandelt haben. Oh Gott, okay, mit denen dürfen mer uns noch net anlegen. Später dann. Aber ich soll halt einmal schauen mit dem Waffenrad. Vielleicht hab ich da jetzt ein bissel an Blödsinn gemacht. Entschuldigung, ich bin grad ein bissel so gehigh. Ah, da san mer. Say, this wouldn't happen to be your ship, would it? Because you sure walked in it like it was your ship. And if this ship is yours, well, ma'am, you owe Spacer's Choice a hefty fine. Afraid we gotta dock your pay. Aber wir lügen wieder. Oh, by the law. I'm so sorry. I had no idea we had an inspector coming. If you'd like to speak with my manager, I report to Constable Reyes in Edgewater. Edgewater's not too far. Just follow the road east of here, over past the cemetery. Now, if you'll excuse me, I need to inspect the crime scene before I make my report. Pass auf dich auf. Okay, jetzt schauen wir mal. Wir machen gleich mal einen zweiten. Inaktive Kamera, was ist denn? Ah. Was haben wir denn da alles? Schaden pro Sekunde 110, 73. Rüstungsverwaltung. Benutzen. Ah, gutes Fressi, okay. Sehr gut, ich versteh's da. So halbwegs amal, um was jetzt geht. Die Dietriche sind das. Was hammer da? Der Captain-Ausweis, okay. Müssen wir halt nur schauen, dass wir irgendwo